Ani mwnaino chwng kwnwino tonglaijago tei eko. Ama babu hwnkha hwnkhe eko ma hwnkhe thwi thangkha chwraino. Hwnkhe babu tongo tabuk kwthangno hwnkhe bo tongjago mane, onyo bwrwi nawi bo tabuk tongo ta borokni borok alada hwnkhe chini chwng alada tongo ta. Phaio jora jora o eko ani bo sorirok hamya sak hamya hwnkhe aphuru rogo kisa misa bini je mansak bo bo chuba phaio. Abo hai khe. Ekbar regular bo borok chubai mansinai tabuk bono bo songsar khai kha khe bo kwtal. Abo hai khe. Bo thangkhe wngkha ani semano, semani o hamsano kakha hwnkhe mwnai ni bwta khlai kao. Chamani hwnkha khe bo chwng kwrwngno ang kisa misa jorao samung rok khlaio, hwnkhe abo baini bo chwng nukhung cholilai tonglaio, hwnkhe ani sak hamya bo wngkha, wngjak semani simino prai 1 year hai wngkha wngmani sak hamya, hwnkhe thwi rok kwbangmani ta, hwnkhe rugi saimanya wngwi, hwnkhe hamung uthilio, hwnkhe jora jorao samung khlai ma bathago. Hwnkhe jora jora hamo, hwnkhe haino hai taisa samung khaima rang rok kwchai wngwi thango ta. Jaga jomi rok kwrwi jiko nok thai jaga, abo simi ta. Chana mairung rok to iko ta, chwng mairung rok khe to paino ma chao, mairung khe chwng jotono pai mang ta. Samung khe iko sak kaham tongphuru rok wngkha to iko. Hotel o khlai tongmani hwnkhe tabuk sori bo hamya ba nogono bed rest khlai manmani hwnkhe TB hinwi sao ta doctor rok, hwnkhe borok TB ni tablet rok tongo, hwnkhe tabuk obo chaui tongo tei eko twrwk twrwk aste aste kaisa rakha ta puilani sai khe hwnkhe haiphano nogo ma tongo rakha ta. Bo hwnkhe eko nogo somoi somoi o eko ri rok tago bo je manmani aborok khlai tongo ta. Eko choliya bo, bo kisa ang kisa abo hai khe khaima cholio ta chwng. Ang sana muchungo chini o area o je o neta montri rok tongnai rokno ang borokno bono kok kwcharna muchungo. Chini nok tongthai bo kaisa phano kaham kwrwi kho, chwng obo tak tong tongma bo obo chini lukurok ta jati gosti rok borok khairokjagwi chwngno tang rwmani chwng oro no tongjago. Ang abono kwcharna muchungo. Chwngno nok kaham kaisa phano tangwi mane rwnani wngthung chubachu khlai khe ba chini bagwi kaham wngnai ta, bo haino uansugo ta. Hato phaiya ta phujaro to kebo eko chwng tongjago ta siring siring o bahai kheno chwngno chubanai bo kwrwi, nainai bo kwrwi hinkhe ba siring khe bahai kheno tongjago ta. Chwng ang khe to matric fail wngkha, mwnai bo matric fail no. Porina hwnphano ma phap kwrwi ba rang puisa rok kwrwi chaloknai kaham khe porina manliya, porina muchung phano. Hinkhe komse kono yakar kha ta. Ani bumung khe Samon Debbarma. Ani umor ta present o choli tongo 24 plus wngkha ta. Mwnai ni hwnkhe Sangita Debbarma. Bini hwnkhe ta bai 20 plus wngkha. Ration card tongo, hwnkha hwnkhe haphano abo swkakjakya bai eko babu song borokno use khai tongo ta abono.